Pamiarsa, risampun pamargin demo ring galahé lintang, kahanané mangkin taler kajaga olih para aparat. Tios punika, Bali madué pecalang, sané taler madué amongan ngamanang jagat Baliné. Panyarengan pecalang ring sajeroning ngemit kaamanan Bali, dahat kaaptiang kramané, sakadi ritatkala nguningayang aspirasi saking krama majeng pamréntah, ring sajeroning ngemit Pulo Bali setata aman, majanten nénten wantah ngandelang aparat kémanten, antuk punika pecalang ring Bali kabuatang pisan antuk maprakanti ring sajeroning ngemit kaamanan Bali. Indiké inucap kawedarang akademisi Doktor I Wayan Rideng. Rasanya kekinian yang ada sangat memprihatinkan. Nah, oleh sebab itu, dalam rangka menjaga keamanan Bali itu tidak bisa hanya diandalkan kepada aparatur negara saja, apa itu polisi, TNI. Namun demikian juga sebagai sebuah keamanan lokal, karena Bali sangat kental dengan keberadaan hukum adat sebagai sebuah kearifan lokal, posisi pacalang sangat penting dan strategis. Kendatipun pacalang ini kan berangkat dari konsepsi berkaitan dengan jaga baya di wewengkon désa adat masing-masing. Nah, kekinian sejalan atau seiring dengan perkembangan zaman, Bali yang nampaknya perlu menjaga tatanan kehidupan, dalam hal ini perlu stakeholder bersama. Nah, kehadiran pecalang dalam ini sangat penting dan strategis, kendatipun pecalang itu ada keterbatasan terhadap kewenangan. Namun demikian, dengan wadah yang dibuat oleh, diinisiasi, difasilitasi oleh pemerintah Provinsi Bali dengan bersama-sama Forum Majelis Désa Adat, menunjukkan sebuah kekuatan dalam kerangka memberdayakan posisi pecalang. Bali pinaka wewidangan sané kadautin wisatawan, antuk punika kaamanan Bali patut karaksa becik mangdané nénten wénten travel warning kunjungan wisatawan ka Bali. Desak Aryani, Bali TV.